Arta Kangduk Osopia Pan Kacholangram Kabor I Ajoyne Muhammad Asikul Rabba Jail ke Damnang. Sot Retro Model Village Salong Than Rongker Kartli. Rajan Kro Amek Kache Charche de Rajok Rat Along Kirap Kachohang. Kardom Piniata ba Birta Longpen Nili Birta Thanmang Phi Sami Juli Bepi Nonar Juik Tha Birtang Tonpen. Inut Ingdeng Pho Kacharli Bom Ausopia Phan Hamren NEC Atowar Kaselam Bom Along Kachongda Dun Abangphu Kacholang Renji Phan Kabor Ia Joini Jail Matehem Kangsam Kachathap Nang. Kedamtang Thangthang ni Phai Kre Hini Arni Ajo Porphai Troxi Ra Achiti Mahut Hamren NEC Atowar Kasalam Bom Along Kachongda Dun Arta Ningkaningora Pho Sose Kipleng Muhammad Asikul Rabba Inut Ingdeng Pho Kacharli Bom Arta Kangduk Ausopia Phan Kacholang Remji Aphan Kabor I Ajoini KSA Atum Nep Jeksi Hamren Pulisari Deng Hodai Koklo. Kachini Dun Atengke Kisum ke Phovek Ausopia Atum Ahem Kiduk Det Ajoini Hamren Ahithi Along Ari Sangho Atumpen Longhong Aan Kiri Dampen Uthot Hem Kachebang Bom Mahutsi Halabang So Akeng Sangabang Lapuson Odlang No Asai Kachomatha Dun Japhan Bor Idun Lo Setame Kopai Kemea Jok Chepajok Long Chitlo Apithu labang so puthak aosopi apiapo lapen KSA head branch klembang atum chelangsi halabang so akeng sangaphan nepdamlo lapen Hamren Pulisari Deng Hodai Dam Koklo. Kacholangrem ji aphan kabor I abang phuke Nogam district Dhin police station kaparlo tuktuki arong Muhammad Sunmia asupo pusi pangthek. Thang ni Phai Kre ke Thom Arni Police Atumpen Karju Patar Tok Asai Padosi Aphi Adai ke Dovek Muhammad Asikul Rabba Aphan Hamren Police Station along case number 5 2020 US 3762 RW section 12 Protection of Children from Sexual Offences Act Mate POCSO Act Paponsi Hamren District Jail along Thap Thodlo. Arta Kangduk Wok Ausopi Akai Kaphalang No Japhan Kabor Ia Bang Phan Aka Isi Hem Kangsam Beng Nangji Lapen Kisum ke Pho Ausopi Phan Kerai Kom Pinangji Pusi KSA Kihang Pado Kachuningri Kangtung Je Law and Order Atum Alang Liphan Arona Teng Pen Insai Ponai Lapen ke Lason Hi Iat Aning ke Thap Lasona Dainia Phan So Dak Pen Insai Ponai Pusi Litum Karbilo Charlie Song Hin Pechuningri Pon Lo Lapen ke Alang Li Chot Kali Ladak Ki Ong Dun Angtan Pen Ki Wang Keng sang aso tum ladak lason odlang no kachoklem dop biglang lasikat doga we phanamin tum karbilo charlie asong menisi message ping tum je nang tum yong si lason odlang no kachoklem pulote ladak kewanjiani bangen tum thana tanang palele tum rat pen wasinang tum insai pusi tum true social media him pen pachini pon lo Hamren Pen Daniel Inghi Karbiang Long Life Deopani Dhanseri Jihadong Sukhanjan Amrajan Lapen Horijana Pharman Than Karklipia Hut Womod Wokan Mesen Pusi Kurusaratum Pachini Aningkanwang Ason Thak Thaksi Pining Lathota Sodricho Model Village Along Ajo Phirlo Dampon Wangphun Lapen Choklem Chodam Kemesen Jiaphan Than Rongker Karklidun Ada Porphai Sirkep Malom Arnamaphan Chepami Ponsi Deopani Athanaphan Kethok Kejirpon Lake Kurusar Singh Terang Lason Thak Thaksi Dhonsuri Athanaphan Kurusar Suren Teron Jihadong Athanaphan Kurusar Wopong Ingti Sukhanjan Aroy Athanaphan Kurusar Arnambe Amrajan Aroy Athanaphan Kurusar Birendra Rongpi Lapen Horichan Sarpo Athanaphan Riso Kiling Atumpensi Kethokijir Padoponno Karkli Ahud Womud Wokan Anta Misen Pusi Kurusar Atumahin Pen Than Pachinipon Sodrecho Model Arong Asar Anan Kiling Pen Chenglok Servan Kep Burusar Buru Theatum Chetong Dun Bokajan Pen Ananterang Karbiang Long Life Paglongkam Merok Kro Arong Anima Tok BP Achor Rajan Kro Thangna Chiputhek Thepen Amek Kachechar Chede Rajok Karbi Ang Long Life Apherang Ke Athengno Ningduk Chepaklangsi Rat Along Kerap Johang
non ke dobom sankur anglong along rajan kro alangli achor anima tok bp pen asomar aklengatum osomar cherop banghini lapen arlososo akibi inut kado kawe hemtun isi pen kro asangho chongdat bomsi asomar aphan chepangreng bomlo sita alangli kopai kelang nodet penajok kedamtang aningkan thang achiklopen mekeso cholong loklo Diphu Medical College Dr. Alongta Chelang Damlo Lapen Arnam Arni Angdeng Tame Chelang Bomlo Bonta Laso Ame Keso Chepami Un Ederajok Non Chiklojon Thom Aprang Penke Kroasangho Ame Hinita Chechar Chedetlo Lapuson Kopai Kelang Nopen Kepho Penajok Apiso Aso Kachepangreng Jiaphan Choklem Chodamanat Penangan Akisung Dokoklo Aron Ban Lapen Christian Adhorom Anatame Chelang Ulo Bonta Mimedetlo Halapu adon Arab doanta keso theglor aphita kachelang lederajok ame keso kachelang jiaphan tangka maha kadure dokoklo lasi sai jogjesi Karbi Anglong Autonomous Council kachari asongjapo lapen aningkeme arad doan along sika isihini akerap kelong jiaphan Karbi Anglong life pherangkia thengno nangchuning ridon non nang dinang ni mek chichar ma nó chỉ char chơi lơ nang ni adjust ro chichar chema ya da thek lang lơ là căng tinh men cái thang là bác thek lan cho lơ te nang ni non nang ni mek chichar chi de pe nang li hem nang li family ka to ka yo soma pan so ka srai pan de ka to adolom là hai cút ra cái đốt thek pi dalam nó abi pin long thai ria bang bang si kabi tang da lơ ka bang nang pi chom chudun chom abi hut pute do clip po no hem sana ne dongrai kam do pute la klemon po la cholong po lan cho tung ga lo mek tangan ni taga cha do ni tung do pa chunuri dun gi dang ka ne anjin so bang do te tang khas same sab sa ba pi som te chunuri do tang pi la Lasi komane abang jongsi kangjin sopen sika isi hinivet tami ningkang sampen kirab jatumdo pulote Royal Son Timung 3255 3521 346 account number alongle nanglo iktame kalite 9101 328 318 mobile number along nang homri iktame pusik kachoningri padopon Rosan Hanse Karbi Anglong Live Non hejong bodo akhai lapen Central Sarkar atum lamdon kachetok pon along Karbi Anglong kedo bodo atum aphan STH kipia putha Karbi Anglong District Congress Committee asahem along pherangki amai kangni labangso pherangki amai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Roton Ingti kaningje ponatengke bodo ekor along kedo Close 6 along ke jongpon Karbi Anglong lapen dima hasaw along kedo bodo akhai atum aphan STH kipi pon aputhak KADCC ahin pen khamkhe pon lopusi EM Barim Rotoning tipen ningjepon State President আৰু MP হয় ৰিপুন বৰা ছাৰ তেখেতৰ হৈ আমি আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া হিজ এক্সেলেঞ্চি আমি লগ কৰিলোঁ লগ কৰি আমি আমাৰ যিটো বৰ্তমান পৰিস্থিতি যিটো বড়ো একৰ্ডটোৰ কথা আমি দাঙি ধৰিছোঁ ক্ল'জ 6-1ৰ কথা এই যিটো আমাৰ মেমৰেণ্ডাম তেখেতক দিছে আৰু ইয়াত যদি বড়ো একৰ্ড যদি আমি যদি ইয়াত ইমপ্লিমেণ্ট হয় আমাৰ কি এফেক্ট হ'ব সেইবিলাক কথা আমি ক'লোঁ যে আৰু বড়ো ST যিটো হিটছ দিয়াটো আগৰ পৰা অলৰেডি আমি এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ হিচাপে অপ'জ কৰি আহিছোঁ Rosan Hansi report Karbi Anglong Live Non adihu ingding pikebra trok Karbi Youth Festival Katalonji along kado kawe kheikre hini atum nangchetong dunji pusi asok teron nangpachini dun Ingding pikebra trok Karbi riso nimsorong aje mate Karbi Youth Festival Katalonji adimalong penangan arnipen radatum dode sangse klemponsi phantrok sirkebra pho anamui arpu kedo atum patang ponrentilo
Lason si ethnic village along tami phan trok sirkep rapho anke patang ponlo pusi ethnic village chairman Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Ashok Teron pen pherangkia thengno nangpachini dun. Non adihu ingdeng prikebra trok Karbi Youth Festival Katalonji along Karbi Anglong arlokedo khaikre atum alir alon kipidun japhan nangchetong dunji lake Rengma, Tiva, Dimasa, Match Kachari, Garo, Mante speaking, Gorkha, Bodo, Missing, Kuki, Lapen, Maratum Henlo Puta, Ethnic Village Chairman Ashok Teron pen nangpachini dun. Karbi Anglong alongke Karbi Akheya Phansi RDP vek nang Jipura pining abangke Karbi Hemtun abangsi aprangsi kimrang ponlo. Lason si athengno alongke osomara tumaphan kijui kelang adim lapen sarphi sarphu atum tame kesang jiaphan mirbiri kasalam ponjiaphan sikpon loputa terona sang hopen pherangkia tumaphan nangpachini dun. Rosan Hanse Karbi Anglong Live. Pinia daba berta ke lapon si kangton iglo dumi thagmi kardom.